السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدارين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، فقال عز من قائل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وامتثاله، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Hadratal afadil, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiyaè, tokoh-tokoh masyarakat, jhughânan sareng sadhâjâ para asatidz wal ustadzat sè abdhina sanget amoljâ'aghi jhughân ana'dhimaghi. Mustami'in, mustami'at, rahimakumullah. Utamaèpon ca-kanca sè tergabung è dhâlem grup pengajian kitab Tanwirul Qulub, sè jhughânan ta' loppa bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Bitalaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, ngèrèng kita haturkan sokkor kita dâ' ka hadratèpon Ghustè Allah kalabân pamojhi dâ' ka ajunanèpon Ghustè Allah, sè ka'dimma è sa'at samangkèn abdhina sareng para ajunan sadhâjâ kembali èkarsanè kaangghuy bisa nerrossaghi dâ' ka pangajiân kitab Tanwirul Qulub. Saamponna beberapa saat lamanya sempat jeda sakonè', amarghâ laghi' ponapa nyamana menimbang-nimbang dâ' ka materi-materi sè bhâdhi èmaos. Alhamdulillah, è sa'at samangkèn abdhina sareng para ajunan sadhâjâ kembali bisa melanjutkan dâ' ka pangajiân ka'dinto dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Shalawatullah wa salamuhu, tambâna rahmat, tambâna kasalameddhân, semoga tetap terlimpahkan dâ' ka junjungan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Para pamirsa, mustami'in, mustami'at, sadhâjâ ca-kanca sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Pangajiân kitab Tanwirul Qulub è sa'at samangkèn ka'dinto ampon beralih topik pembicaraan, beralih topik pembahasan. Manabi dhimèn, abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto ampon, alhamdulillah, kalabân pertolonganèpon Ghustè Allah, bisa menuntaskan dâ' ka materi pertama, dâ' ka bagian pertama dâri tello' bagian kitab Tanwirul Qulub sè membahas tentang tauhid otabâ ilmul kalam. Maka, è sa'at samangkèn, abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto bhâkal nerrossaghi dâ' ka pembahasan bagian ketiga, èngghi ka'dinto tentang tasawuf. Adapun untuk bagian kedua dari kitab Tanwirul Qulub, èngghi ka'dinto menjelaskan tentang fikih, sè ka'dinto, fa insyaallah, lamon èkarsanè sareng ajunanèpon Ghustè Allah, kèngèng pertolongan perlindungan dâri ajunanèpon Ghustè Allah, ka'dinto bisa diisi ponapa nyamana secara random otabâ secara acak dhâggi'ân, imma dhân kaulâ, imma ca-kanca dhân kaulâ. Karena pembahasan tentang fikih ka'dinto ponapa nyamana èngghi bânnè pembahasan ghâmpang èstoèpon. Coman ngoladhin dâ' ka sè lebbi penting bisaos, artèna al-aham fal aham ca'èpon orèng. Dhâddhi ka'dimma sè langkong penting, maka ka'dinto ngèrèng kita dahulukan. Bân alhamdulillah manabi ngoladhin dâ' ka ponapa nyamana, bekkal pangonèngan di kalangan kita. Alhamdulillah, mènabi urusan fikih, fa insyaallah ka'dinto bânnya' forum-forum, bânnya' ponapa nyamana pangonèngan-pangonèngan sè sifatnya panèka bisa kita akses secara mudah. Maka kalabân alasan ka'dinto, abdhina ghi' langsung nojjhu dâ' ka pembahasan sè bagian ketiga dari kitab Tanwirul Qulub, sè pembahasan ketiga ka'dinto tentang tasawuf, sè ka'dimma hal ka'dinto sanget cè' èkabhutona. Cè' èkabhutona. Baik èngghi dâri ponapa nyamana, dâri abdhina pribadi rèkenan. Jhughân mungkin dâri kabâdâ'ân kalabân ngolatè dâ' ka situasi kabâdâ'ân sè samangkèn ka'dinto ampon ngorangè dâri hal-hal akadhi ka'dinto. Ngèrèng kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi madadihi wa a'ada alaina min barakatihi wa anwarihi wa ulumihi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qismu tsalitsu fit tasawwufi. Al-qismu, dhinèng bâgiyân, ats-tsalitsu sè nomer tello', fit tasawwufi panèka tettep è dhâlem tasawuf, panèka tettep è dhâlem nerrangaghi tentang tasawuf. Tasawuf panèka mènabi bahasa Indonesiana èngghi pencerahan hati, istilahna saka'dinto. Ghi ca' Madhurâna berarti aberse'en atè. Aberse'en pangghâliyân, kadhi ponapa pangghâliyân ka'dinto sakèrana patot kaangghuy dhâddhi tempat otabâ dhâddhi ponapa nyamana, dhâddhi angghep bahan bakar bagi abdhina sareng para ajunan sadhâjâ è dhâlem ajhâlânin kaodi'ân è alam dhunnya ka'dinto. Sè nyamana bahan bakar tanto bisaos èngghi kodhu morni. Manabi bahan bakarèpon ta' morni, apor-campor, ponapa polè pajhât sakè' rèkenan. Ponapa polè pajhât bahan bakar la jhât kalèro. Maka bisa saos ka'dinto jhâ' sakènga diibaratkan dâ' ka kendaraan ta' bisa ajhâlân, bahkan bisa rosak manabi talopot ngèssè'èn bahan bakar panèka. Maka saka'dinto jhughân kita sebagai manossa panèka èngghi acampor atè bisaos, maka ka'dinto berpengaruh jhughân dâ' ka kaodi'ân, dâ' ka keseharian kita sebagai manossa panèka dâlem rangka aibâdâ dâ' ka ajunanèpon Ghustè Allah. Maka ka'dinto tamaso' dâri bagian penting alasan ponapa nyamana dhân kaulâ èngghi mondhut langsung dâ' ka pembahasan tentang tasawuf ka'dinto. Tamhidun, dhinèng ka'dinto, ka'dinto tamhid otabâ pendahuluan. Dhinèng ka'dinto, ka'dinto pendahuluan. Al-muridu li harsil akhirati as-saliku li tariqiha la yakhlu an sittati ahwalin. Al-muridu, dhinèng murid, otabâ orèng sè kasokan, kasokan dâ' ka ponapa? Li harsil akhirati, kaangghuy men-tamennan akhèrat, kaangghuy nompo' sango, sopajâ ta' posang è bâktona ajhâlânin alam akhèrat. Dhâddhi, al-muridu, dhinèng orèng sè kasokan otabâ murid, li harsil akhirati, dâ' ka men-tamennan akhèrat, as-saliku, sè ajhâlânin, li tariqiha, dâ' ka lan-jhâlânna akhèrat, la yakhlu, panèka ta' seppè pasèra al-murid, an sittati ahwalin, dâri ennem bânnya'-bânnya' tèngka. Imma abidin. Tor kadhâng ropana ahli ibadah. Wa imma alimin, bân tor kadhâng ahli èlmo. Wa imma muta'allimin, bân tor kadhâng orèng sè ajhâr otabâ pelajar. Wa imma walin, bân tor kadhâng pejabat. Wa imma muhtarifin, bân tor kadhâng pekerja otabâ buruh otabâ pedagang. Wa imma muwahhidin, bân tor kadhâng sè nyèttongaghi, mustaghriqin, sè nyellem, bil wahidi, kalabân zat sè sèttong, as-samadi, tor zat sè dhâddhi ghântonganna hajhâddhâ makhluk. Dhâddhi, imma abidin, wa imma alimin, wa imma muta'allimin, wa imma walin, wa imma muhtarifin, wa imma muwahhidin, mustaghriqin bil wahidis samadi. Imma panèka èstoèpon khilaf, èngghi. Khilaf. Artèna manabi indan nahwiyyin rèkanan, inda aksarin nahwiyyin, mètorot palèng bânnya'an ulama sè ahli nahwu, madhâbu imma ka'dinto merupakan huruf athof. Cuman sabâgiyân sè laèn madhâbu bhunten bânnè huruf athof. Buktèna jhâ' bânnè huruf athof, ca'èpon èngghi bisa èmaso'è wawu ka'dinto, bisa èmaso'è huruf athof. Ta' mungkin imma panèka huruf athof, manabi bisa èmaso'è huruf athof. Sabâb ta' bisa huruf athof duwâ'na polong. Saka'dinto ca'èpon. Dhâddhi mètorot pendapat sè kedua rè. Cuman bâdâ polè manabi Ibnul Usfur ka'dissa' madhâbu anukil sèttong ijma', jhâ' imma ka'dinto bânnè athof. Bânnè athof rè. Mètorot Ibnul Usfur, anukil bâdâ sèttong ijma' jhâ' saongghuna imma ka'dinto bânnè huruf athof. Pon, nèka secara bahasa dhâggi', secara ponapa nyamana kalimat. Imma panèka manabi secara makna, nèka bâdâ lèma'. Bâdâ imma panèka sè ma'na syak, lisyak, otabâ sè ma'na mangmang. Misalla, qama imma Zaidun wa imma Amrun, misalla. Dhâddhi, manjheng, sapa sè manjheng? Imma Zaidun, tor kadhâng pasèra Zaid, wa imma Amrun, bân tor kadhâng pasèra Amr. Dhâddhi, syak. Pas sè kedua bâdâ polè lil ibham. Lil ibham. Lil ibham nèka èngghi ghâ'-aghâ'ân mangmang, cuman lebbi, ponapa nyamana, lebbi condong ka sèttong pèlèyan. Dhâddhi bhidhâna bân syak, mon syak nèka pajhât lakar sobung sè condong. Di antara dua pilihan, misalla, tadâ' sè èkacondongè, nèka berarti syak. Tapè manabi bâdâ duwâ' pèlèyan, pas condong ka sala sèttongnga, maka ka'dinto ibham. Pas sè ketiga, ma'nana imma ka'dinto bisa ma'na lit takhyir, artèna bâdâ pamèlèyan. Contona, imma an nu'adziba wa imma an nattakhidha fihim husna. Dhâddhi, bâdâ imma panèka sè bermakna pèlèyan. Kaangghuy mèlè dâ' ka sala sèttongnga dâri duwâ' pèlèyan rè kèna. Pas sè ketiga, bâdâ polè makna lil ibahah. Dhâddhi, makna lil ibahah panèka imma duwâ' pèlèyan padâ ollè, sè kemma bhâi sè pèlè. Dhâddhi, ngollèyaghi dâ' ka orèng laèn. Lil ibahah. Pas sè terakhir, bâdâ polè maknana imma panèka sè èkoca' lit tafsil. Lit tafsil panèka kaangghuy memperinci. Lah, neng è dâlem ibarat panèka, è dâlem ponapa nyamana sè maos dhân kaulâ ghi' bhuru, imma abidin wa imma alimin wa imma muta'allimin sampè' ka budi, panèka imma sè makna lit tafsil berarti, lit tafsil. Artèna kadhi ponapa? Dhâbuèpon Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi, bahwa seorang murid otabâ orèng sè kasokan kaangghuy namen men-tamennan akhèrat, sè ka'dimma orèng panèka ajhâlânin kaangghuy lan-jhâlânna akhèrat, panèka ta' leppas dâri ennem kabâdâ'ân. Artèna, sacara umum, secara umum, manossa panèka è dhâlem malakonè thariqil akhirah, è dhâlem ajhâlânin kaodi'ân nojjhu dâ' ka akhèrat, panèka mastè bâdâ ennem profesi. Mastè bâdâ ennem kennengngan, jhâ' sakèng kennengngan. Ponapa'an sè ennem? Sè partama èngghi ka'dinto abid. Bâdâ manossa panèka èngghi sè jhât pas ahli ibadah rè. Bâdâ sè ahli ibadah. Dhâddhi ahli ibadah panèka èngghi dhâlem rangka nojjhu dâ' ka lân-jhâlân akhèrat. Abid nèka nyamana. Bâdâ polè orèng panèka kaangghuy nojjhu dâ' ka akhèrat sè andi' profesi sebagai alim, wa imma alimin. Dhâddhi bâdâ orèng panèka sè alim rè kènan. È dhâlem malakonè kehidupannya, dia sebagai orang yang alim, nojjhu jhughân dâ' ka karidhoanna Ghustè Allah, nojjhu jhughân lèbât neng è lân-jhâlânna akhèrat. Nèka profesi sè kedua. Bâdâ polè profesi sè ketiga èngghi ka'dinto wa imma muta'allimin. Bâdâ polè orèng panèka èngghi sè berprofesi sebagai pelajar, santrè, morèd, ca'èpon ghi. Panèka jhughân al-murid li harsil akhirah. Orèng sè, ponapa nyamana, sè ngasokanè kaangghuy nojjhu dâ' kamen-tamennan akhèrat. Artèna, sèttong profesi seorang pelajar panèka jhughân bisa mengantarkan abâ'na panèka nojjhu dâ' ka lân-jhâlân akhèrat. Pas sè keempat, wa imma walin, pejabat panèka. Èngghi panèka orèng sè berprofesi sebagai pejabat, penguasa. Dhâddhi, è dhâlem jabatan panèka bisa jhughân ètojjhuwâghi kaangghuy men-tamennan akhèrat, ètojjhuwâghi kaangghuy nojjhu dâ' ka karidhoanna Ghustè Allah. Pas sè kelima, wa imma muhtarifin. Bâdâ polè profesina manossa panèka, èngghi panèka sebagai muhtarif, pekerja. Ponapa ka'dinto tanè, ponapa ka'dinto dhâghâng, ponapa ka'dinto buruh, buruh pabrik, buruh ponapa nyamana, bânnè buruh-buruh ca' Madhurâ, bânnè, buruh ca' Indonesia, rè. Di pekerja, nah, pekerja. Dhâddhi, è dhâlem bekerja, bagi orèng sè andi' profesi sebagai pekerja panèka jhughân bisa ètojjhuwâghi, bisa alân-jhâlânin neng è lân-jhâlân sè bisa nojjhu dâ' ka akhèrat jhughân. Pas sè terakhir, sè nomer ennem èngghi panèka, wa imma muwahhidin mustaghriqin bil wahidis samad. Èngghi panèka orèng sè ghun manyèttongaghi abâ'na, sè ampon nyellem kalabân Zat sè Maha Sèttong, Zat yang Esa, As-Samad, tor Zat sè dhâddhi ghântonganna makhluk. Artèna, èngghi profesinya lakar ghi ghun malolo Ghustè Allah sapanèka. Nèka profesi sè keenam. Dhâddhi kesimpulanèpon, è dhâlem hal tasawuf panèka bânnè pas kodhu ponapa nyamana, bânnè pas kodhu ibadah malolo, bhunten. Bânnè pas kodhu abhâjâng malolo, bânnè pas kodhu neng è masjid malolo, bhunten. Tapè bâdâ ennem profesina. Bisa sebagai seorang yang abid, ahli ibadah, ghi lakon ibadah malolo jhâ' mola. Bisa èngghi jhughân sebagai orèng sè alim. Karena kealimannya èngghi ngajhâr, èngghi morok, otabâ ponapa nyamana, adakwah, nabligh jhâ' mola. Nèka profesi sè jhughân bisa mengantarkan abâ'na panèka nojjhu dâ' ka karidhoanèpon Ghustè Allah. Bâdâ polè èngghi sè kalabân ajhâr. Angghep na'-kana' siswa rè, kènan, na'-kana' siswa, sè ghi' pelajar, mahasiswa, samè rè, kènan. Ghânèka bisa jhughân, bisa nojjhu dâ' ka lân-jhâlânna Ghustè Allah, bisa nojjhu dâ' ka karidhoanna Ghustè Allah. Muta'allim nèka nyamana. Èngghi mon sè pejabat bisa jhughân aghuna'aghi pejabatnya, aghuna'aghi ponapa nyamana, jabatannya rè, kènan, kaangghuy nojjhu dâ' ka karidhoanna Ghustè Allah. Dhâddhi, sekali lagi, bâdâ ennem profesi panèka. Dhâddhi, ta' ghun lo-malolo sè ahli ibadah, ka'dissa' sè atasawuf, bhunten. Tapè, apapun profesinya dhâri sè ennem panèka, nèka sami-sami bisa nojjhu dâ' ka Ajinannèpon Ghustè Allah, sami-sami ngarebbhâghi men-tamennan akhèrat. Bân sami-sami ajhâlânin neng è lân-jhâlânna akhèrat. Angghep oca' ghâmpangnga bertasawuf sapanèka. Jadi, bertasawuf itu bukan hanya mereka yang selalu pegang tasbih misalnya, ndak. Tapi lebih dari itu, apapun profesinya, bisa dilakukan, bisa bertasawuf, bisa melakukan, mengamalkan kesehariannya itu dengan amaliyah-amaliyah tasawuf, apapun profesinya. Kira-kira saka'dinto. Pon, mangkèn kita perinci dhâri tong-sèttong. Sè èkoca' abid panèka ponapa? Al-abid, sè ahli ibadah panèka profesi sebagai ahli ibadah, sè jhughân bisa mengantarkan dâ' ka karidhoanna Ghustè Allah. Sè ajhâlânin dâ' ka lân-jhâlân akhèrat panèka, ponapa sè èkoca' al-abid panèka? Èdhâbuwâghi, "Fal abidu huwal mutajarridu lil ibadah." Fal abidu, maka dhinèng al-abid, orèng sè ahli ibadah, huwa panèka dhinèng al-abid, al-mutajarridu panèka orèng sè lo-malolo, lil ibadati kaangghuy aibadah, alladzi èngghi al-mutajarrid, la syughla, sè tadâ' ponapa kasibukan ka'dinto maujud, lahu dâ' ka alladzi, ghairaha, sè salaènna ibadah, aslan. È dhâlem asalla, halè asalla. "Lau tarakal ibadata la jalasa battalan." Lau taraka, sè jhâ' sakèng nèngghâl pasèra abid al-ibadata dâ' ka ibadah, la jalasa, maka yèktè toju' pasèra abid battalan, halè sè bânnya' battalla. Fal ansabu, maka sè lebbi patot, sè lebbi pantes, lahu dâ' ka al-abid, ayyastaghriqa, panèka kodhu aghuna'aghi pasèra al-abid, aksara awqatihi, dâ' ka palèng bânnya'an bânnya'-bânnya' bâktona al-abid, fil ibadati, è dhâlem ibadah, wa majalisidz dzikri, bân bânnya'-bânnya' majlis dzikir. Dhâddhi, sè partama, ponapa sè èkoca' al-abid? Profesi al-abid panèka èngghi panèka orèng sè lo-malolo aibadah. Lo-malolo è dhâlem rè-bân arèna aibadah malolo. Alladzi la syughla lahu ghairaha aslan. Sè jhâ' ta' andi' kasibukan sakalè, lako jhâ' la ta' andi' lako. Alèm ghi jhâ' la ta' alèm, muta'allim jhâ' la ajhâr, jhâ' la ta' ajhâr, jhâ' la ta' nyantrè, jhâ' la ta' ponapa, ta' sakola misalla. Lako jhâ' la ta' lako. Ghi ghun la malolo ibadah. Nèka èkoca' abid nyamana. Al-abid. Lha, jhâ' sakènga ta' ibadah, orèng panèka jhâ' sakèng ta' ibadah, orèng sè nga' nèka. Maka nèka la jalasa battalan. Maka orèng panèka wah bânnya' battalla. Artèna bânnya', ponapa nyamana, bânnya' nganggurra. Sè nganggur panèka bânnè nganggur, bânnè coma nganggur parcoma, bhunten, tapè justru sè bisa arosak dâ' ka abâ'na rèkana. Maka sè lebbi patot dâ' ka orèng-orèng sè andi' kondisi nga' nèka, artèna sè andi' latar belakang nga' nèka, sè lebbi patot èngghi panèka bâktona panèka èghuna'aghi kaangghuy aibadah otabâ kaangghuy majelis-majelis zikir. Nèka al-abid. Maka pasèra-pasèra orèng rèkanan ajhâr jhâ' la ta' ajhâr, ta' sakola, sakola jhâ' la ta' sakola. Mahasiswa jhâ' la èngghi ka bâng-labângnga kampus kana jhâ' la ta' onèng umpama. Lako jhâ' la ta' andi' lako. Èngghi la ibadah malolo. Maka sè lebbi patot dâ' ka orèng panèka èngghi dhâddhi al-abid panèka. Alèm jhâ' la ta' alèm jhâ' mola, jhâ' la ta' tao apa. Èkoca' alèm ta' bisa alèm jhâ' mola. Maka èngghi al-abid nèka. Maka sè lebbi patot ca'èpon sè ghi' bhuru, sè lebbi pantes bagi orèng sè nga' nèka èngghi panèka kaangghuy lo-malolo adzikir, lo-malolo aibadah dâ' ka Junanèpon Ghustè Allah. Nèka profesi sè partama. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Idza marartum, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza marartum," bilâ lèbât bâ'na kabbhi, "bi riyadil jannati," kalabân bânnya'-bânnya' taman sowarghâ. "Farta'u," maka aowanna bâ'na kabbhi. Faqila, maka èdhâbuwâghi, ponapa dhâbu, "Ya Rasulullah, he Rasulullah, wa ma riyadul jannati?" Wa ma bân panèka ponapa riyadul jannati, dhinèng bânnya'-bânnya' taman sowarghâ panèka? Qala, ajâwâb pasèra Ghustè Kanjeng Nabi, "Hilaqudz dzikri." Dhinèng riyadul jannah, dhinèng taman-taman sowarghâ, panèka bânnya'-bânnya' kompolna dzikir. Akhraja, nyarèta'aghi, hu dâ' ka hadis, At-Tirmidzi, pasèra Imam At-Tirmidzi. Pon. Dhâddhi, mengenai al-abid panèka, artèna mengenai orèng sè ahli ibadah panèka, nèka bâdâ dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Sè kadhimma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Mon bâ'na kabbhi lèbât neng è taman sowarghâ, neng è bânnya'-bânnya' taman sowarghâ, maka bâ'na kabbhi rèya kodhu aowan. Jhâ' sakèng hèwan, èngghi aowan. Nyaman la, ponapa nyaman? Manossa, èngghi tantona diibaratkan dâ' ka, ponapa, dâ' ka kèbân akadhi embi' misalla, èngghi aowan. Artèna manondhu'aghi abâ', menaklukkan abâ', marendhâ abâ' neng è sèttong majlis, nèka aowan, ya. Kaangghuy ngèssè'èn abâ' panèka kalabân cahaya-cahayaèpon Ghustè Allah, kalabân èlmo-èlmoèpon Ghustè Allah, kalabân dzikiran bân laèn samacem. Panèka aowan, ya, aowan. Iyâ, sakènga kèbân kan aowan, kèng, kassa' neng-enneng, kaangghuy kennyang rè, ma'lè kennyang. Dhâddhi aowan. Mator sahabat, "Ponapa taman sowarghâ ka'dinto, ponapa, Kanjeng Nabi?" Maka jawab Kanjeng Nabi, "Iyâ, sè èkoca' taman sowarghâ rèya hilaqudz dzikri." Iyâ arèya majlis-majlis dzikir. Dhâddhi, mon bâdâ orèng-orèng adzikir, bâ'na aowan. Noro'è dzikir. Lah, dâri dhâbu panèka, nèka secara implisit nèka diartikan bahwa bagi orèng sè berprofesi, anggep sè latar belakangnya panèka sebagai seorang abid, sebagai seorang, ponapa nyamana, ahli ibadah, maka èngghi ketika bâdâ majelis dzikir, maka èngghi aowan, ponapa nyamana, maowan abâ', ngowannaghi abâ' kalabân dzikiran-dzikiran neng è majelis panèka. Karena ponapa? Karena sè lebbi patot, lakaran, sè lebbi patot bagi orèng-orèng sè ahli ibadah, sè pajhât ta' andi' kesibukan laèn salaèn ibadah, sè lebbi patot èngghi panèka lakar aghuna'aghi bâktona, aktsara awqatihi, yang sè ghellâ' palèng bânnya'an bâktona panèka èghuna'aghi kaangghuy ibadah bân kaangghuy majelis-majelis dzikir. Nèka profesi sè pertama. Lanjut ke profesi sè nomer dua, "Wal alimu huwal ladzi yantafi'un nasu bi ilmihi." Wal alimu bân dhinèng orèng sè alim, huwa panèka dhinèng al-alim, alladzi èngghi al-alim, yantafi'u sè aberri' manfaat, èngghi. Sè aberri' manfaat pasèra alladzi annasa dâ' ka manossa, bi ilmihi kalabân èlmona alladzi fi fatwa, è dâlem fatwa, au tadrisin otabâ ngajhâr, au tasnifin otabâ ngarang kètab. Dhâddhi sè èkoca' alim, alim panèka, orèng sè alim panèka èngghi panèka orèng sè aberri' manfaat dâ' ka orèng laèn kalabân èlmona. Aberri' manfaat dâ' ka orèng laèn kalabân èlmona. Ponapa kalabân afatwa, aberri' hokom dâ' ka orèng laèn, otabâ ngajhâr orèng laèn, otabâ ngarang kètab, nganggit karangan-karangan sè sakèrana amanfaat dâ' ka orèng laèn. Nèka èkoca' al-alim. Èkoca' orèng alim. Lah, orèng alim panèka jhughân bisa nojjhu dâ' ka karidhoanèpon Ghustè Allah kalabân kaalimma panèka. Maka èdhâbuwâghi, "Fa in amkanahu istighraqal awqati fi dzalika, fa huwa afdalu, fa huwa afdalu ma yashtaghilu bihi ba'dal maktubati wa rawatibiha." Fa in amkana, maka lamon ngongangaghi, hu dâ' ka al-alim, istighraqul awqati, ponapa aghuna'aghi bânnya'-bânnya' bâktona, fi dzalika, è dâlem ka'dissa', intifa'un nas bi ilmihi, fahuwa, maka dhinèng istighraqul awqat, afdalu ma, panèka langkong utamana parkara, yashtaghilu, sè sibuk pasèra al-alim, bihi, kalabân ma, ba'dal maktubati, samarèna bânnya'-bânnya' solat fardu, wa rawatibiha, bân bânnya'-bânnya' sunnata maktubat. Ampon. Dhâddhi, orèng alèm panèka umpamana aghuna'aghi bâktona panèka kongang. Artèna mangkèn andi' pèlèyan. Ponapa bâktona panèka èghuna'aghina kaangghuy ngajhâr, ponapa kaangghuy aibâdâ. Maka mon ghi' bisa'a aghuna'aghi bâktona orèng alèm panèka kaangghuy ngajhâr, ghi' ngajhâr dhimèn. Sabâb nèka lebbi utama katèmbhâng aibâdâ, bahkan lebbi utama katèmbhâng, ponapa nyamana, katèmbhâng ba'dal maktubat wa rawatibiha. Dhâddhi, samarèna solat sè fardu bân rawatib, panèka lebbi utama ngajhâr katèmbhâng adzikir, misal. Èngghi lebbi utama ngajhâr. Lebbi utama aberri' manfaat ka orèng laèn kalabân fatwa-fatwana, kalabân burughân-burughânna. Nèka bagi orèng alèm. Dhâddhi, lakaran bâdâ kennengnganna, bâdâ kennengnganna bâng-sèbâng. Èngghi sè ahli ibâdâ, èngghi jhâ' pas ngajhâr. Mon kaulâ ahli ibâdâ, èngghi la ibâdâ, sapanèka saos. Sè palèng utama, sè palèng bhâghus, èngghi la ibâdâ. La dzikir sapanèka. Sè alèm èngghi ba'dal maktubat, samarè poko' la farduna marè bân rawatib, èngghi lebbi utama ngajhâr, lebbi utama ngarang, jhâ' sakèng ngarang kètab rèkanan. Pokokna sè bisa amanfaat ka orèng laèn, sapanèka. Idza qasada bit ta'limi al-isti'anata bihi. Idza qasada, bilâ nyajjhâ pasèra, artèna sè lebbi utama panèka, ghi, sè lebbi utama. Kalakowan sè lebbi utama bagi orèng alèm panèka samarèna solat fardu bân rawatib. Sè pas lebbi utama panèka, idza qasada, bilâ anyajjhâ pasèra al-alim bit ta'limi kalabân ngajhârâ, al-isti'anata, dâ' ka ngolongè, nolongè, bihi kalabân ta'lim, ala suluki, atas ajhâlânè lân-jhâlân akhèrat. Dhâddhi sè lebbi utama, lebbi utamana kalakowanna orèng alèm panèka samarèna solat fardu bân rawatib. Nèka mon kèng è dâlem ngajhârâ, nèka andi' tojjhuwân, andi' maksod, andi' sajjhâ nolongè orèng laèn kaangghuy nojjhu dâ' ka jhâlân akhèrat, kaangghuy samè-samè ajhâlânaghi dâ' ka lân-jhâlân akhèrat, ajhâlânè lân-jhâlân akhèrat. Dhâddhi kodhu ponapa nyamana, kodhu andi' tojjhuwân enga' ghânèka. Bhidhâ mangkèn mon ghun nolongè è dâlem ngajhârâ kassa' rèkanan. Nolongè bânnè sè nojjhu dâ' ka akhèrat. Sabâb bânnya' rèkanan, bânnya' ngajhâr mon kèng ka ngajhârâ, coma sè èajhâri èngghi èlmo-èlmo dhunnya, èlmo-èlmo bhumè, èlmo-èlmo ponapa nyamana, sè bânnè nojjhu ka akhèrat, sè bânnè nojjhu ka akhèrat. Maka mon sè ètojjhu bânnè akhèrat è dâlem ngajhârâ panèka, materi-materi sè èajhârraghi bânnè kaangghuy ngajhâk orèng ka akhèrat, rèkanan, èngghi ghi' lebbi utama'an adhikkèr mon sapanèka. Lebbi utama'an abirit, rèkanan. Sè lebbi utama'an ngajhâr nèka mon kèng sè èajhârraghi nèka noduwaghi ka orèng laèn dâ' ka lân-jhâlân akhèrat. Pon, wal muradu bân dhinèng sè èkasokanè bil ilmi kalabân ilmu al muqaddami sè èjhungadhâ'aghi alal ibadati atas ibadah, al ilmu panèka ilmu, alladzi èngghi ilmu, yuraghibu sè adorong ponapa alladzi annasa dâ' ka manossa fil akhirati è dâlem akhèrat, wa yuzahhidu bân mazuhud pasèra alladzi hum dâ' ka nas fid dunya è dâlem dhunnya. Au yu'inu otabâ nolongè pasèra ponapa alladzi hum dâ' ka nas ala suluki thariqil akhirati atas ajhâlânè lân-jhâlân akhèrat. Dunal ulumi, kalabân laènna bânnya'-bânnya' èlmo, allati èngghi ulum tazidu, sè nambâi ponapa allati biha kalabân, sè nambâi, sè nambâi biha kalabân allati, ar-raghbatu ponapa pangaterro fil mali è dhâlem arta, wal jahi bân pangkat, wa qabulil khalqi bân katarèmana neng è makhluk. Dhâddhi sè èmaksod alèm, alèm, alèm napa? Alèm nèka kan bânnya'. Èngghi bâdâ alèm. Bahkan neng sèttong video kassa' pernah bâdâ ungkapan kaya kana. Alim itu bermacam-macam. Ada alim, alim ilmu agama, bâdâ sè alim ilmu fisika, bâdâ sè alim ilmu matematika, bân alim-alim laèn. Kassa' kan alim. Samè alim kaya kana. Lah sè maksod alim panèka ponapa? Alim è dhâlem èlmo ponapa? Maka èdhâbuwâghi, sè èmaksod panèka èngghi panèka èlmo sè adhorong orèng laèn kaangghuy nojjhu dâ' ka akhèrat, adhorong orèng laèn kaangghuy lebburan ka akhèrat katèmbhâng ka dhunnya, mazuhud orèng neng è dhunnya, otabâ nolongè orèng laèn kaangghuy ajhâlânnaghi, ajhâlânnè lân-jhâlân akhèrat. Bânnè èlmo-èlmo sè sajân nambâi terro ka dhunnya, nambâi terro ka jabatan, ka pangkat, bân nambâi terro populer. Dhâddhi, wa qabulil khalqi, populer nèka tèngghi. Ma'lè èangghep orèng, ma'lè èbâca orèng, ma'lè kabâca ka orèng laèn. Bânnè èlmo-èlmo nga' ghânèka. Dhâddhi, mon èlmo-èlmo sè laènna ghânèka, artèna èlmo-èlmo sè ta' mendorong orèng laèn dâ' ka akhèrat, èlmo-èlmo sè ta' mazuhud orèng panèka neng è dhunnya, otabâ èlmo-èlmo sè ta' nolongè dâ' ka lân-jhâlân akhèrat, nèka berarti ghi' lebbi bhâghusân ibadah. Dhâddhi, sè èmaksod èlmo sè èjhungadhâ'aghi katèmbhâng ibadah. Dhâddhi, can sè ghellâ' kan lebbi bhâghus ngajhâr, kan sapanèka. Lebbi bhâghus ngajhâr bagi orèng alèm panèka daripada beribadah kalabân ibadah-ibadah sè laèn. Ghi' lebbi bhâghusân ngajhâr. Artèna è dhâlem bâktona panèka èghuna'aghi kaangghuy ngajhâr, ghi' lebbi bhâghusân nga' ghânèka katèmbhâng ibadah-ibadah sè laèn. Ngajhâr ponapa? La, sè èmaksod ngajhâr ponapa-napa nèka èngghi panèka ngajhâr èlmo sè sakèrana adhorong orèng lebbi cinta ka akhèrat daripada cinta ka dhunnya. Èngghi sabhâligghâ, mon ngajhârâ panèka èngghi adhorong orèng kaangghuy lebur nyarè dhunnya, adhorong orèng kaangghuy ponapa nyamana ceppet lulus, mon lulus andi' ijazah, sèng lè andi' ijazah pas andi' jabatan, ghâmpang nyarè lako, ghâmpang naè' pangkat, ghâmpang adaftar ini itu, jhâ' mola. Nèka kan èlmo-èlmo sè ta' nojjhu ka akhèrat, ghun cokop sadhunnya'an nèka kan. Maka bânnè èlmo nga' ghânèka, èngghi mon sanèka ghi' lebbi bhâghusân ibadah. Dhâddhi jhâ' sampè' kalèro paham rè kan. Oh, jhâ' engko' ngajhâr. Engko' ngajhâr. Encan ngajhâr lebbi bhâghus katèmbhâng ibadah, ghi' kan. Lebbi bhâghus katèmbhâng ibadah salaènna fardhu, ghi, salaènna sè fardhu bân salaènna sè rawatib fardhu. Ghi' lebbi bhâghusân ngajhâr, ya. Tapè sè èajhârin èlmo-èlmo dhunnya. Artèna èlmo sè bisa adhorong orèng laèn kaangghuy lebur ka dhunnya, kaangghuy ta' zuhud ka dhunnya, kaangghuy lebur ka pangkat bân samacemma. Ghi' lebbi bhâghusân ibadah mon sapanèka. Sè lebbi bhâghusân bân ibadah panèka èngghi panèka manabi è dhâlem èlmo sè èajhârraghi, èlmo sè èkarang atau tetep ompamana ngarang rè kana. Èngghi panèka èlmo-èlmo sè bisa mendorong orèng laèn kaangghuy lebbi cinta dâ' ka akhèrat katèmbhâng ka dhunnya, mendorong orèng laèn kaangghuy zuhud neng è dhunnya, ngala' bâdâna neng è dhunnya panèka. Artèna ta' abhâbbhâ'ân ka dhunnya katèmbhâng ka akhèrat. Dâ' èlmo sè nga' nèka. Otabâ èlmo sè bisa nolongè orèng laèn kaangghuy nojjhu, kaangghuy ajhâlâni dâ' ka lân-jhâlân akhèrat. Nèka èlmo sè lebbi bhâghus katèmbhâng ibadah. Lah nèka, ponapa nyamana profesi, jhân sè ghellâ', latar belakang bagi orèng-orèng sè alim. Bân orèng sè alim panèka jhughân kalabân kaalimannya nèka bisa nojjhu dâ' ka lan-jhâlânna akhèrat. Artèna tasawwuffa orèng alim ghi ngajhâr, singkatta nga' nèka napa? Tasawwuffa orèng alim ghi ngajhâr. Dhâddhi, sakali lagi, jhân sè ghellâ' sè èkoca' tasawwuf nèka èngghi bânnè ghun lo-malolo sè akèthèk neng è masjid, bânnè ghun lo-malolo sè nondhu', ngès-tatangès neng è masjid, bânnè ghun kassa'. Nèka tergantung profesinya. Èngghi kassa' mungkin sè ahli ibadah, èngghi. Bagi orèng sè ta' andi' lako, bagi, ponapa nyamana? Orèng sè jhâ' ta' alim, sè jhâ' ta' teppa' ajhâr, èngghi ahli ibadah berarti. Tapi bagi orèng laèn, nèka ta' pas lo-malolo nga' ghânèka. Bagi orèng alim misalnya, èngghi tasawufnya panèka kalabân ngajhâr ghânèka. Sapanèka. Dhâddhi, artèna, jhâ' salèng campolèyaghi rasanèka. Jhâ' salèng campolèyaghi. Jhân sè ahli ibadah, engko' ghi' ahli ibadah, arowa apa ghun ngajhâr tadâ' parlona, yâ. Ngajhâr tadâ' parlona. Buktèna jhâ' tadâ' parlona apa sè èajhârraghi, dhing la kalowar morèdda, dâpa' kalowar la padâ bhâi, kok. Ghânèka kan urusan hasil èstona, ghi. Urusan hasil nèka kan dâri mancan Pangèran, can hidayah Pangèran. "Innaka lan tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Dhâddhi, orèng alim panèka èngghi la ghun ngajhâr. Ghun ngajhâr, terserah dhâggi'ân kadhi ponapa pastèna Pangèran dâ' ka orèng panèka ponapa èberri' hidayah, ponapa bhunten kan saka'dinto. Nah, cuman sè yang pasti, orèng alim kalabân kaalimna, kalabân aktivitasnya, kalabân ngajhâr, kalabân ngarangnga, nèka jhughân sami-sami nojjhu dâ' ka akhèrat. Sabhâligghâ èngghi orèng alim jhâ' pas la'-nyala'aghi sè ponapa nya, sè ahli ibadah jhâ' mola. Udah ma' jhâ' ta' tao apa. Malah ahli, malah ibadah malolo. Ghânèka. Èngghi bânnè jhughân, sabâb ahli ibadah panèka èngghi kalabân ibadahna sè nojjhu dâ' ka karidhoanna Ghustè Allah. Sapanèka jhughân sè laèn, misal pekerja, misal, ghun alako malolo. Dâ' remma pas ghun alako malolo. Ma' ta' ibadah sakalè. Nèka bânnè, ponapa nyamana, bânnè wilayahnya, bânnè kapasitasnya menilai. Nah, ghânèka rè kèna. Sè ra onèng kalabân lakona. Sabâb pekerja panèka èngghi, dhâggi' panèka bâdâ penjelasan tentang pekerja panèka kadhi ponapa, al-muhtarif panèka. Dhâddhi bisa saos orèng panèka sambi alako tapè nojjhu dâ' ka Ghustè Allah. Alako bertasawuf rè kèna. Bertasawuf kalabân lakona. Èngghi sè pelajar èngghi bertasawuf kalabân ajhârra. Sè alim bertasawuf kalabân kaalimna, sè ahli ibadah bertasawuf kalabân ibadahna. Cuman sè ponapa nyamana yang patut digarisbawahi rè kèna tekka ahli ibadah, tekka la pekerja, èngghi jhâ' pas kop-cokop dâri ghânèka rè kèna, jhâ' pas kop-cokop ghânèka. Artèna bâdâ bân bânnya' kawâjibhân-kawâjibhân sè laèn. Misal bagi ahli ibadah panèka èngghi ghi' pagghun wâjib ajhâr jhughân. Ghi' pagghun wâjib ajhâr jhughân. Aponapa? Karna èngghi mon pas ghun bu-ngambuwâghi ibadahna, tako' ibadahna bhâtal. Anapa ma' tako' bhâtal? Èngghi sabâb ta' onèng èlmona. Kan sapanèka. Mangkana pagghun wâjib ajhâr. Dhâddhi intina èngghi menghormati satu sama lain, bahwa kita sebagai manusia panèka èngghi sami-sami nojjhu dâ' ka karidhoanèpon Ghustè Allah. Sè rèpot panèka mon loppa. Pasèra abâ' panèka? Dâmma'a abâ' panèka? Sè rèpot dhing la loppa. Dâ' remma orèng loppa, èngghi tekka la alim, mon loppa, èngghi pas long-nyalalong, nyaman la loppa. Èngghi tekka la ahli ibadah, karna dâlem kabâdâ'ân loppa, taledor, èngghi bisa bhâtal kalabân ibadah-ibadahna. Napa polè orèng sè alako, yâ mola ghun malolo alako takèr loppa. Napa sè ètojjhu dhâri kalakowanna ghânèka? Nah, nèka. Jadi, kesimpulannya panèka bahwa dalam hal bertasawuf panèka, dalam hal membersihkan diri panèka, apapun profesinya, panèka bisa ètojjhuwâghi kaangghuy ngaollè, ponapa nyamana, kaangghuy nojjhu dâ' ka jhâlân akhèrat, sehingga kèngèng karidhoan dhâri ajunanèpon Ghustè Allah. Malar moghâ abdhina sareng para ajunan sadhâjâ kèngènga partolongan, perlindungan dhâri ajunanèpon Ghustè Allah kaangghuy sami-sami ajhâlânin neng è jhâlân akhèrat sè èridhoin sareng ajunanèpon Ghustè Allah. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto dhimèn, ponapa sè bisa bhâdhân kaulâ bacakan. Nyo'on pangampora atas katoppalan pamator, kakalèrowan, tor hal-hal sè korang sondhuk, mongghu pangghâliyânèpon para ajunan sadhâjâ. Nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Insyaallah kita tapangghi dalam lain kesempatan. Waffaqanallahu lima yuhibbu wa yardha. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.